Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang dikasihi sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla berkat taufiknya kita dapat melanjutkan lagi, meneruskan lagi pengajian kita dengan berpandukan buku 12 Pedoman Ibadat. 12 Pedoman Ibadat. Sebagaimana Ustaz telah jelaskan dalam pertemuan yang pertama sekali, mengapa topik atau buku seperti ini sangat penting. 12 Pedoman Ibadat. Mengapa buku ini sangat penting? Karena tujuan utama kita dicipta oleh Allah di muka bumi adalah untuk beribadat kepadanya. Allah berfirman dalam surat Az-Zariyat 56, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadat kepada Aku. Sekarang timbul pertanyaan, macam mana Pak Ustaz cara kami beribadat kepada Allah? Macam mana cara kami beribadat? Kami tak tahu. Disebabnya Allah Subhanahu Wa Taala utus Rasul untuk memberitahu kepada kita. Allah Subhanahu Wa Taala turunkan Al-Quran untuk dijadikan pedoman bagaimana semestinya kita beribadat. Itu sebabnya buku ini Ustaz namakan Pedoman Ibadat, panduan ibadat, cara yang betul ketika beribadat. Pedoman yang pertama kita telah bahas sampai 2 kali. 2 siri. Ibadat kalau mau diterima mesti memenuhi syarat-syaratnya. Yang pertama Islam. Alhamdulillah kita telah memeluk Islam. Yang kedua, kamu mesti ikhlas ketika beribadat. Ikhlas dengan makna tauhid. Semata-mata karena Allah. Yang ketiga, ittiba'ur rasul. Beribadat mesti ikut cara Rasul. Bila beribadat pada Allah tidak ikut cara Rasul, ibadahnya ditolak.
Dan untuk memahami makna ittiba'ur rasul, malah kita buat sesi tersendiri bahwa ittiba'ur rasul itu ada 6 bentuk. Kadang-kadang dalam bentuk ibadat, kadang-kadang dalam bilangan ibadat, kadang-kadang tentang tempat ibadat, kadang-kadang tentang waktu ibadat, kadang-kadang tentang jenis ibadat. Okey, kita tidak bermaksud untuk mengulanginya lagi. Andai kata masih belum paham, dengar balik recording YouTube. Baca balik buku. Masing-masing kita ada buku. Nah, pagi ini kita akan bahas panduan yang kedua. Di bawah tajuk amalan yang bermutu tinggi. Beribadat, beramal, bukan asal ibadat. Bukan asal beramal. No. Kita mesti bijak untuk memastikan amalan yang kita lakukan itu bermutu tinggi di sisi Tuhan. Walaupun dibenci atau tidak disenangi oleh setengah manusia. Walau. Apa syarat, Pak Ustaz, supaya amal itu bermutu tinggi, besar ganjarannya yang bakal kita terima di akhirat nanti? Kita baca. Masih banyak di kalangan umat Islam Nusantara. Masih banyak dari kalangan umat Islam Nusantara. Nusantara maksudnya Indonesia, Malaysia, Singapura, Brunei, Selatan Thailand. Itu Nusantara. Yang mereka mengutamakan bilangan atau banyaknya amalan yang perlu dibuat. Kita mesti banyak beramal. Dari satu sudut, pandangan itu juga ada benarnya. Tetapi terkadang-kadang amalan yang banyak tiada nilainya, tidak ada value-nya di sisi Allah Subhanahu wa taala jika amalan itu bukan amalan yang baik. Maksudnya, sungguh banyak dari kalangan umat Islam Nusantara yang penting bagi mereka banyak beramal. Sebenarnya tidak demikian. Walaupun dari sudut banyak kadang-kadang penting, tapi ada lagi yang lebih penting, yaitu pastikan amalan yang kita lakukan tinggi kualitinya. Mari kita fahami ayat Al-Quran. Apa kata Allah? Allah telah berfirman dalam hal ini dalam beberapa tempat. Antara lain ayat 2 surat Al-Mulk. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Yang menjadikan mati dan hidup. Maknanya Allah. Allah yang telah menjadikan mati dan hidup. Supaya dia, yakni Allah, menguji kamu. Siapa di antara kamu yang lebih baik amalnya?
yang lebih baik amalnya. Dia Maha Perkasa lagi Maha Pengampun. Hakikat ini diperkuatkan lagi. Ayat yang ke-6 dari surat Al-Kahfi. Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Al-Kahfi. Ayat 6 kalau tidak salah. Kalau tak 5, 6. Sesungguhnya kami jadikan apa saja yang ada di atas muka bumi ini adalah sebagai perhiasan bagi bumi, supaya kami dapat menguji di antara mereka manakah di antara mereka yang paling baik amalnya, paling baik, bukan paling banyak. Dua ayat ini sama maksudnya. Surat Al-Kahfi mengatakan, apa saja yang kami jadikan di atas muka bumi adalah sebagai perhiasan untukmu. Ada tanya tanam-tanaman yang subur, menghias bumi jadi cantik. Itu sebabnya orang-orang Arab menyebut Asia Tenggara ini Jannatud Dunya, syurga dunia. Sebagaimana yang Allah gambarkan di dalam Al-Quran, mengalir di bawahnya sungai-sungai, dipenuhi dengan tumbuh-tumbuhan yang menghijau. Itu tidak terdapat di Timur Tengah atau negara padang pasir. Allah jadikan rumah, banglo, kondominium, bangunan-bangunan tinggi. Semuanya itu peranannya sebagai hiasan di atas muka bumi. Ingat, tabiat hiasan sifatnya sementara. Pohon-pohonan boleh mati, bangunan boleh tombang, kereta boleh hancur, aksiden, rumah boleh terbakar. Itu sebabnya Allah gunakan istilah zinatan laha, hanya perhiasan saja bagi bumi. Pakaian yang cantik, tudung yang mahal-mahal sampai 300, 400, 500 setiap satu mini telekung. Hiasan saja. Sebagaimana muka dihias dengan lipstik, dengan shadow, dengan bermacam-macam. Bila ditimpa hujan, hilang semuanya. Nampak aslinya tanpa makeup. Sebab itu semua bersifat hiasan. Lalu apa kata Allah? Sesungguhnya kami jadikan apa saja yang ada di atas muka bumi sebagai perhiasan untuk bumi. Apa tujuannya? Supaya kami menguji manusia-manusia itu, mana di antara mereka yang paling baik amalnya. Lihat, Allah gunakan istilah mana yang lebih baik. Sebagaimana ayat 2 surat Al-Mulk.
Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dialah yang telah menjadikan mati dan hidup silih berganti semata-mata untuk menguji kamu, mana di antara kamu yang paling baik amalnya, dengan makna mana di antara kamu yang paling berkualiti tinggi amalnya. Yes. Itu maksudnya. Izinkan Ustaz untuk menjelaskan. Sebab barangkali ada di antara kita para pendengar pernah baca ayat itu, kalau faham pun mungkin pemahaman harfiah, direct translation. Pagi ini kita akan jelas tentang terjemah maknawiyah atau tafsir yang mesti kita ikuti. Okey. Apa kata Imam Ibnu Katsir tentang ayat di atas? Imam Ibnu Katsir di dalam tafsirnya mengatakan, Allah Subhanahu wa taala menjadikan manusia di atas muka bumi yang pada asalnya tiada. Bumi ini pada asalnya tidak ada manusia. Semua kita tahu penghuni bumi dari kalangan manusia ini bermula dari turunnya Adam dan Hawa ke muka bumi. Baru mereka beranak pinak dan berkembang. Pada asalnya muka bumi tak ada manusia. Adalah semata-mata untuk menguji mereka, umat manusia. Yang pada mulanya di atas muka bumi ini tak ada manusia, kemudian Allah adakan manusia di atas muka bumi. Apa tujuannya? Untuk menguji mereka. Siapakah antara mereka yang paling baik amalnya? Lihat, baik amalnya. Ini sebagaimana firman Allah pada ayat yang lain. Ini ayat lain lagi. Jangan lupa, di samping ayat 2 Al-Mulk, tulis juga ayat 5, atau ayat 6 dari surat Al-Kahfi tadi. Ini ayat lain lagi. Sungguh banyak ayat-ayat yang memberi isyarat tentang itu. Cuma masalahnya, kita baca dengan tajwid yang bagus tapi tak faham. Itu sebabnya kita senantiasa di dalam cengkaman iblis, cengkaman syaitan. Sebab syaitan paling tak suka kita tahu apa yang ada dalam Quran. Itu sebabnya kata Allah, Ustaz dah jelaskan semalam, ayat 98 surat An-Nahl. Bila kamu nak baca Quran, awalilah dengan a'udzubillahi minasyaitanir rajim. Mengapa a'udzubillahi minasyaitanir rajim lebih penting daripada bismillah? Karena kita minta dilindungi oleh Allah dari gangguan syaitan yang sememangnya menginginkan kita jahil tentang apa yang ada dalam Quran. Kita baca apa kata Allah lagi. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Dengar dulu terjemahan harfiah. Mengapa kamu kafir kepada Allah? Mengapa kamu ingkar kepada Allah? Padahal kamu tadinya mati. Mati dengan makna tiada. Lalu Allah menghidupkan kamu. Yang tadinya tiada, lalu Allah adakan kamu. Itu maknanya kamu, Allah hidupkan kamu. Kemudian kamu dimatikan sekali lagi. Kemudian kamu dihidupkannya sekali lagi.
kemudian kepadanya lah kamu dikembalikan. Allah sebut 2 kali mati dan 2 kali hidup. Yes. Sesuai dengan ayat ini, kita sebenarnya 2 kali mati. Kita sudah pernah mati. Lihat, ini tafsirannya. Mati dengan makna kita pernah tiada. Sehinggalah mak bapak kita kahwin, kemudian melahirkan kita, mak kita, barulah kita hidup. Sebelumnya tiada. Tiada sebelum itu juga maknanya mati. Mati pertama, muncul di atas muka bumi, hidup yang pertama, tak lama, kemudian kita akan mati, itu mati yang kedua, berada di alam barzakh, kemudian kita akan dibangkitkan balik pada hari kiamat. Dari kubur masing-masing, berhimpun di padang mahsyar, itu maknanya hidup yang kedua. Orang yang berumur lansia, lanjut usia, macam Uday ini, barangkali masa-masa muda dulu pernah dengar lagu. Ustaz tidak ingat penyanyinya, tapi yang pasti beliau telah wafat. Kalau tidak salah, Allah yarham Pi Ramli. Kita hidup hanya sekali, hei hei senang hati. Lirik itu salah. Lirik lagu itu salah. Kita hidup hanya sekali. No. Dalam akidah Islam, khasnya Ahlus Sunnah wal Jamaah, yang asas mereka Quran dan Sunnah, sebenarnya hidup 2 kali, sedangkan mati juga 2 kali, berdasarkan ayat ini. Akhir-akhir ini juga ada lagu dari Indonesia yang mendakwa hidup hanya sekali. Lirik lagu itu salah. Allah Subhanahu wa taala menamakan keadaan pertama dalam ayat di atas, yakni tiada dengan ungkapan mati. Kamu pada asalnya tiada, tapi dengan ungkapan mati, padahal kamu tadinya mati. Itu maksudnya. Sebelum muncul di atas muka bumi, dulunya kamu mati dengan makna tiada. Dan menamakan keadaan kewujudan kita sekarang ini dengan ungkapan hidup, lalu Allah menghidupkan kamu. Yes, macam yang Ustaz jelaskan tadi. Dari tiada menjadi ada. Sebab menurut akidah kita, Allah adalah pencipta. Allah adalah creator. Pencipta segala-galanya, termasuk diri manusia. Sedangkan kita ini makhluk, creation. Dan segala yang kita miliki ini semuanya adalah makhluk. Makna makhluk yang dicipta. Creator, Khalik yang mencipta. Okey, coba dengar tafsir maknawi atau terjemah maknawiyah. Berdasarkan kenyataan ayat ini, nyatalah bahawa setiap manusia mengalami 2 kali kematian dan 2 kali kehidupan. Yes, ini yang betul.
Bagi yang berkeyakinan selama ini hidup hanya sekali, mati juga sekali, segera tobat pada Allah. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Ya Allah, dulu rupanya salah keyakinan kami. Yang betul, mati 2 kali, hidup 2 kali. Nah, bila ditanya, mana lebih dahulu Pak Ustaz, hidup atau mati? Berdasarkan ayat ini, yang lebih dahulu adalah mati. Sebab adanya kita hari ini hidup bermula dari tiada. Makna tiada itu mati, mati pertama. Baru muncul di atas muka bumi, ini hidup yang pertama. Second, kematian, masuk kubur. Nyawa dicabut. Itu mati yang kedua. Kita yang masih lagi bercakap dan mendengar ini belum mengalami mati yang kedua. Kita juga belum melalui hidup yang kedua sebab belum kiamat. Mudah-mudahan penerangan ringkas ini dapat kita pahami. Banyak-banyak minta ampun pada Allah sebab dulu kita dalam kejahilan. Itu sebabnya semalam Ustaz ada tulis sebagai tambahan kepada jemaah yang mengatakan syukur Pak Ustaz. Sekarang kami dapat mengikuti ajaran Islam yang sebenar berpandukan Quran dan Sunnah. Dulu masa muda Pak Ustaz yang difikir ni dunia. Sekarang kami baru tahu. Lalu Ustaz ucapkan tahniah kepada yang berkenaan. Lalu Ustaz hibur dengan satu kaedah. Kata Ustaz, sudah menjadi ketetapan dalam agama al-ibrah bikamalin nihayah la binaqsil bidayah. Jangan bimbang tuan, sebab kaedah menyebut yang menjadi ukuran di sisi Allah adalah kesempurnaan pada penghujung hayatmu. Bukan yang jadi ukuran di sisi Allah serba kekurangan di masa muda. Walaupun dulu banyak minum arak, zina, judi, rasuah, betulkan keadaan. Tobat. Tambah ilmu. No problem. Terlambat lebih baik daripada tidak sama sekali. Better late than never. Better late than never. Lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, "Innamal a'mal bil khawatim." Sesungguhnya amal yang paling menentukan nasibmu adalah amal penamat, amal yang terakhir sebelum kamu mati. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Mula-mula manusia mati, maksudnya alam roh atau alam rahim. Ketika itu kita belum ada nyawa. Kecuali setelah janin berumur 4 bulan, 120 hari, baru ditiup roh. Kemudian kehidupan pertama, yaitu di alam dunia ini, sekarang. Kemudian diikuti dengan kematian kedua, yaitu alam barzakh atau alam kubur. Kemudian disusuli dengan kehidupan yang kedua, yaitu alam akhirat.
Itu sebabnya di dalam buku wasiat, di antara topiknya, setiap manusia melalui 5 alam. Ada dalam buku ini. Alam roh, alam rahim, dalam perut ibu, alam dunia setelah keluar dari rahim ibu. Ini bukan alam terakhir. Kita akan masuk alam barzakh, alam kubur setelah mati. Mati di alam kubur bukan mati sebenar, tapi sementara sahaja. Sebab kita akan dibangkitkan di alam akhirat setelah kiamat. Itu sebabnya dalam kehidupan dunia yang sementara ini berpada-padalah. Pergunakan masa sebaik-baiknya untuk mempertingkat amalan kita sebagai bekal akhirat. Nah, sebagai bekal itu, pembahasan kita hari ini bukan banyaknya, tapi kualitinya. Jadi maksud ayat 2 surat Al-Mulk ialah setelah manusia dihidupkan oleh Allah di permukaan bumi buat kali pertama, alam dunia, yang sebelumnya mereka tiada, yaitu kematian pertama, maka dalam kehidupan pertama di dunia, Allah SWT akan menguji manusia. Allah akan uji dengan sakit, dengan bala, dengan wabak, dengan COVID-19, dengan kemiskinan, dengan merudumnya ekonomi. Walau apapun ujian Allah, beza orang beriman dengan orang yang tidak beriman. Yang terjun dari tingkat 13, bunuh diri, gantung diri, minum racun, confirm itu bukan orang yang beriman. Orang beriman, dia tahu itu semua adalah ujian Allah. Karena Allah ingin lihat kita sabar atau tidak. Kita bertawakal kepadanya atau tidak. Malah Allah SWT berjanji melalui lisan Rasulnya, siapa yang diuji oleh Allah menandakan orang itu Allah sayangi. Barang siapa yang diuji oleh Allah, ada alasan bagi Allah untuk hapuskan dosa-dosanya. Nah, kalau kita memahami makna ujian itu sedemikian, sepatutnya kita ucap Alhamdulillah. Itu sebabnya Ustaz pernah sebut, para sahabat Nabi yang mantap imannya, bila ditimpa ujian oleh Allah, mereka ucap Alhamdulillah sampai 4 kali. Mengapa 4 kali? Ustaz dah jelaskan. Yang pertama, menandakan Allah sayang dia. Yang kedua, Allah ampun dosa-dosanya. Yang ketiga, dia berpeluang untuk sabar, dan ganjaran sabar tidak ada limitnya. Dan yang keempat, ujian itu hanya yang disebut dengan musibah dunia, bukan musibah agama. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala jadikan kita di atas muka bumi ini, siapa di antara kamu yang paling baik amalnya? Bunyi ayatnya, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Untuk menguji siapa di antara kamu yang paling baik amalnya. Ingat kata ulama tafsir, Allah tidak sebut dalam ayat itu, liyabluwakum ayyukum aktsaru amala. Untuk menguji kamu, mana di antara kamu yang lebih banyak amalnya. Bukan aktsaru,
mana yang lebih banyak, tapi ahsanu, mana yang lebih baik. Beza antara banyak dengan baik. Ini yang Ustaz perasan selama lebih 40 tahun berdakwah di Nusantara. Masih mendalam lagi keyakinan orang-orang Islam Nusantara, yang penting amal itu banyak, yang penting amal itu banyak. Mereka tidak begitu merasa penting memenuhi syarat-syarat amal yang diterima oleh Allah. Muslim, alhamdulillah awak dah muslim muslimat. Ikhlas, sampai di mana akidah awak tentang mentauhidkan Allah. Yang ketiga, ittiba'ur rasul, sampai di mana ilmu awak tentang ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagi mereka itu tak penting. Yang penting ikut cakap guru. Yang penting jangan bercanggah dengan amalan nenek moyang. Ustaz tidak kata semua. Pengalaman dakwah 40 tahun di Nusantara. Kita selalu berhadapan dengan problem ini. Buktinya ini orangnya. Bila sampaikan lain saja dari amalan nenek moyang, sesat. Lain saja dengan amalan nenek moyang, Wahabi. Lain saja dengan amalan nenek moyang, ekstrim. Semua itu sebenarnya suara-suara syaitan. Semua itu sebenarnya suara-suara iblis yang sememangnya menginginkan agar amal kita tidak diterima oleh Allah. Ustaz tidak mention siapa-siapa. Tapi manusia jenis itu wujud. Kalaulah tidak sabar, Ustaz dah pernah jelaskan, kalaulah tidak sabar, lama sudah Ustaz berhenti dari berdakwah. Tapi tidak. Karena mengenal pasti itu sebenarnya dari syaitan, Ustaz buat nota lengkap dengan dalil Quran dan Sunnah. Tahun 2020 muncullah lebih kurang 40-50 kitab yang Ustaz tulis. Semuanya itu adalah compile, himpunan dari nota-nota yang selama 35 tahun Ustaz tulis. Ustaz yakin kalau ingin bebas dari kerugian dalam berdakwah mesti sabar. Sebagaimana surat Wal Asri. Setelah watawasaw bil haq, sampaikan kebenaran, ada orang suka, ada orang tak suka. Watawasaw bis sabri. Kamu mesti sabar. Menahan diri. Walau dicaci, dimaki, dikatakan songsang, sesat. Jangan give up. Sebab setelah mati nanti akan ada mahkamah ilahi yang hakimnya Allah Subhanahu wa taala, yang saksi untuk dipanggil adalah Rasulullah. Itu sebabnya apabila apa yang kita amalkan ikhlas lillah untuk hakim, apa yang kita amal ikut panduan yang diajar oleh saksi yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insya-Allah kita akan selamat dan selanjutnya dipersilakan untuk masuk syurga Allah. Ini yang Uday ingin bimbing para jamaah. Mudah-mudahan kita sama-sama layak memasuki syurga Allah. Okey. Ciri-ciri amalan yang baik menurut pandangan umat Islam sama dengan ciri-ciri amalan yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu ikhlas dan ittiba'.
Yang ini nih kita dah jelaskan pada pelajaran yang lalu. 2 siri. Sekali lagi nasihat Ustaz, andai kata masih belum paham, dengar balik recording. Baca balik buku. Amalan yang dilakukan tetapi tidak ikhlas semata-mata karena Allah, atau amalan yang banyak tetapi pada masa yang sama masih lagi melakukan dosa syirik, sebab itu bercanggah dengan ikhlas. Amalan seperti itu tidak ada nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala, sebab syirik besar atau syirik kecil dapat memusnahkan amalan yang baik. Lihat buku Bahaya Syirik, halaman 26. Bahaya syirik. Masya Allah. Ustaz tidak bawa bukunya. Bukunya kecil saja macam wirid. Tebalnya juga lebih kurang macam wirid saja. Mama, boleh tolong ambil satu buku Bahaya Syirik. Buku tersebut menyebut bahaya syirik. Buku merah. Yang kesimpulannya, sebagaimana firman Allah ayat 65 surat Az-Zumar. La in asyrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna minal khasirin. Masih. Ini bukunya. Bahaya syirik dan kedudukan akidah dalam Islam. Ini bukunya. Sila dapati. Ustaz terjemahkan ayat Ustaz akan baca tadi. Az-Zumar 65. Bila kamu terlibat dengan syirik, maka hancur musnah seluruh amal salehmu. Dan di akhirat kamu pasti termasuk orang-orang yang rugi. Berapa banyak umat Islam di Nusantara, salat tak tinggal, puasa tak tinggal, umrah haji berkali-kali, tapi masih lagi pergi ke Bomo, mohon dan minta ramalan dari Bomo, bertanya siapa yang curi barangannya. Semuanya itu termasuk syirik besar yang dipanggil dengan syirik sifat. Walau 10 kali naik haji, walau 5 juta disumbang untuk pembinaan masjid, 5 juta ringgit ya, bukan 5 juta rupiah. Zero. Gara-gara syirik yang dia buat. Itu sebabnya Ustaz berani mengatakan umat Islam Nusantara banyak yang terlepas pandang tentang syarat-syarat ini. Itu sebabnya buku semacam ini dirasa perlu. Itu sebabnya kepada jamaah yang merasa gusar, bimbang tentang amalan ibu bapaknya, uncle, cousin, auntie yang masih lagi tidak memenuhi syarat-syarat tersebut, malah dituduh yang bukan-bukan. Ustaz kata sabar, beri penerangan semampunya. Tak dapat dan tak pandai nak cakap, hadiahkan mereka buku-buku seperti ini. Forward kepada mereka, share pada mereka YouTube seperti pelajaran-pelajaran hari ini. Sambil berdoa, mudah-mudahan
satu hari mereka akan ikut sebelum mereka mati. Yang pasti, usaha kita tetap dapat ganjaran daripada Allah Azza wa Jalla. Itu baru tandanya kita sayang pada mereka. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sekali lagi jangan lupa baca buku Bahaya Syirik. Demikian juga jika amalan yang dilakukan dicampuri dengan bid'ah, akan ditolak dan tiada nilainya di sisi Allah. Ini lagi banyak yang terlepas pandang. Pertama, Ustaz ingin jelaskan syarat pertama, ikhlas. Ikhlas bukanlah lawan riya, bukan. Walaupun riya itu salah satu lawan ikhlas, tapi lawan ikhlas yang sebenarnya adalah syirik. Sebab ikhlas maknanya tauhid. Itu sebabnya kalimat tauhid, la ilaha illallah, dipanggil juga dengan kalimat ikhlas. Itu sebabnya mengapa qul huwallahu ahad hingga akhir dipanggil suratul ikhlas. Karena murni akidah tauhid di dalam surah tersebut. Itu satu. Syarat pertama, ikhlas saja dah salah faham. Tidak anggap syirik itu perkara yang sangat berbahaya dan bercanggah dengan makna ikhlas. Karena tak faham. Yang kedua, ikut sunnah Nabi. Berapa banyak masyarakat kita yang ta'assub tuan guru. Ajar apapun, walau tidak membawa dalil dari Quran dan sunnah, ikut saja sebagai mana lembu dicucuk hidungnya. Taklid buta. Bukan ittiba, tapi taklid. Beza. Taklid ikut tanpa mengetahui dalil. Tapi ittiba mengikut, tapi kita tahu ada dalilnya. Walau tak hafal dalil berkenaan dari ayat Quran atau hadis Nabi. Tapi pastikan tahu. Antara lain membaca. Oh, ini hadis ini sahih rupanya. Siapa buat amalan tidak ikut cara Nabi lalu ditolak. Rawahu Muslim. Rawahul Bukhari wa Muslim. Coba dengar. Apa kata Nabi? Siapa yang mengada-adakan perkara baru dalam urusan kami yang bukan daripadanya, maka ia perkara yang diada-adakan itu ditolak. Hadis riwayat Imam Bukhari. Number hadisnya 2697. Dan hadis riwayat Imam Muslim, numbernya 1718. Masih kurang bukti ke? Lengkap dengan number hadis kali. Dan dalam riwayat lain, siapa yang melakukan suatu amalan yang bukan sebagaimana yang kami suruh, kata Nabi, maka amalan yang direka-reka itu ditolak. Hadis riwayat Imam Muslim, number 18 dan number 1718. Ini baru namanya ilmu. Bukan cakap yang tidak berasas. Ingat ya, kita disuruh banyak mendengar. Tapi bukan semua yang kita dengar kita mesti ikut. Kita mesti pilih mana yang paling baik. Dan untuk mengetahui baiknya satu amalan, dia dikuatkan dengan bukti, dalil, hujah, argumen, Quran dan sunnah. Bukan berdasarkan siapa yang bercakap. Bukan berdasarkan serbannya besar. Bukan berdasarkan panjangnya janggut. Bukan berdasarkan labuhnya jubah. No. Bukan ini semua. Tapi baiknya sesuatu berdasarkan dalil dari Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan sebab itu pula lah Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda,
Maaf. Oleh sebab itu pula lah sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bernama Ubay bin Ka'ab. Apa kata Ubay bin Ka'ab? Seorang sahabat. Ustaz setuju sangat dengan apa yang beliau cakap. Al-amalul qalilu ala sunnah khairun minal amalil katsiri alal bid'ah. Amal yang sedikit tapi ikut sunnah Nabi khairun, better, lebih baik daripada amal yang banyak bertumpuk-tumpuk tapi dicampur baurkan dengan bid'ah. Amal yang sedikit, walau sedikit. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Kuat, dalilnya ada. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Kuat, ada dalilnya. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Kuat, ada dalilnya. Baca Al-Quran, ada dalilnya. La ilaha illallah. La haula wa la quwata illa billah. Mengapa itu adalah lebih baik Pak Ustaz? Karena ada dalilnya. Sebab ada di kalangan golongan yaitu tarikat sesat mengatakan, oh la ilaha illallah itu low class. Orang yang lebih tinggi makamnya, derjatnya di sisi Allah. Dia tidak perlu zikir la ilaha illallah. Cukup Allah, Allahu, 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 Allahu. Oh, yang lebih tinggi lagi derjatnya daripada Allahu. Ini yang paling kemuncak, paling tinggi. Cukup penghujungnya saja. Hu, hu, hu. Sebut banyak-banyak. Sedangkan yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, afdalu zikri la ilaha illallah. Sebaik-baik zikir adalah la ilaha illallah. Nabi tak pernah sebut afdalu zikri Allahu, Allahu, Allahu. Nabi tak pernah sebut afdalu zikri ho, ho, ho. Nabi sebut afdalu zikri al-khafi. Sebaik-baik zikir perlahan-perlahan. Mereka suruh pula sebut dengan lantang, dengan menggoyangkan badan sampai pingsan. Apa ni? Yang cakap tu serban besar. Yang cakap itu janggut panjang. Benar tidaknya satu-satu amalan berdasarkan hujjah, dalil, Quran dan sunnah. Jangan tengok siapa yang bercakap. Itu sebabnya kaedah atau dalam pepatah Arab menyebut, unzuru ila ma qala wala tanzuru ila man qala. Perhatikan olehmu apa yang dia katakan. Jangan kamu perhatikan siapa yang mengatakannya. Bukan siapa, tapi apa yang dia katakan. Ada dalil atau tidak? Walaupun yang mengatakan itu kadang-kadang hanya pakai berbaju batik. Yang berbaju Melayu. Yang sedikit pun tidak ada ciri-ciri pakaian Arab. No problem. Yang penting itu ada hujah dan dalilnya. Ustaz ulang sekali lagi. Al-amalul qalilu ala sunnah khairun minal amalil katsiri alal bid'ah. Amal sedikit yang ikut sunnah Nabi adalah lebih baik dari amal banyak yang dicampur baur dengan bid'ah. Itu sebabnya Ustaz gembira. Orang yang apabila berwirid, digunakan wirid Rasulullah pagi petang. Agar anak-anak yang ingin bermunajat, gunakan munajat Ahlus Sunnah wal Jamaah. Semuanya ada dalil-dalilnya. Barangkali jamaah tak percaya.
Ustaz pernah diminta oleh satu orang insan yang telefon dari Mekah. Waktu itu beliau sedang umrah. Pak Ustaz, tolong cetak buku wirid Rasulullah pagi petang 100,000 naskah. Bukan 10, bukan 100, bukan 1,000. Yang dia minta 100,000. Ustaz sempat tanya, untuk apa puan? Saya hendak agih-agihkan percuma ke seluruh Semenanjung, Sabah dan Sarawak. Ustaz pun cetak. Sampai begitu maknanya dia memahami setiap yang ditulis itu. Bukan hanya ada riwayatnya, derajat hadisnya, malah ditambah pula fadilat setiap bacaan-bacaan tersebut. Allahu Akbar. Mudah-mudahan orang yang menyumbang itu mendapat ganjaran setimpal dari sisi Allah Azza wa Jalla berkat amal salehnya. Itu sebabnya baru-baru ini Ustaz mendapat pesanan 300, 500 buku-buku wirid Rasulullah. Ustaz tanya, mengapa puan banyak sangat? Saya hendak hadiahkan Ustaz untuk sekolah tahfiz. Saya hendak hadiahkan Ustaz ke sekolah-sekolah anak nakal. Saya hendak hadiahkan Ustaz untuk ini dan itu. Dan Ustaz dah sebut 2 minggu yang lalu, satu orang yang selama ini suka menyumbang untuk asnaf dari sudut makanan. Tapi beliau punya inisiatif. Beliau ada inisiatif. Selain kita beri mereka makanan jasmani, Pak Ustaz, saya bercadang juga nak masukkan buku wirid, munajat, 12 pedoman ibadat kepada mereka, supaya mereka bukan saja mendapat makanan jasmani, tapi juga mendapat makanan rohani. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Betapa mulianya jiwa orang-orang tersebut. Dan alhamdulillah, begitu Ustaz tahu itu tujuannya, Ustaz support. Tak perlu bayar kecuali hanya ongkos untuk percetakan saja. Bantu. Kita pun ingin mendapat ganjaran bersama, membantu orang-orang yang susah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Oleh sebab itu, barang siapa yang ada niat seperti itu, ingin gunakan buku-buku Ustaz, maklumkan pada Ustaz. Mudah-mudahan Ustaz dapat meringankan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan sedikit lagi. Kesimpulan. Ada 3 kesimpulan. Yang pertama, Allah Subhanahu wa taala menguji manusia dalam kehidupan di dunia ini. Siapa di antara mereka yang paling baik amalnya? Bukan siapa di antara mereka yang paling banyak amalnya. Ingat, itu poin penting. Yang penting, baik amalnya. Amal yang baik mesti amal yang memenuhi syarat. Yang kedua, utamakan amal yang berkualiti. Bukan hanya jumlahnya atau kuantiti, bilangan. Namun demikian tidak dinafikan bahawa jika bergabung antara baik, kualiti, dengan banyaknya amal kuantiti, tentu itu yang paling baik. Tentu itu yang paling baik. Sebagaimana Ustaz pernah sebut kata-kata Abdullah bin Al-Mubarak. Ulama lebih utama dari ibu bapakmu. Ketika ditanya, bagaimana demikian Pak Ustaz atau Tuan Syekh? Karena ibu bapakmu melihara kamu dari api dunia. Sedangkan ulama
memelihara kamu dari api akhirat. Mak bapak kasih makan, pakaian, tempat, pelajaran akademik. Betul, agar kamu bahagia di dunia. Sehingga kamu tidak kebuluran. Tapi ulama mengajarmu dengan ilmu akidah yang benar, tauhidnya. Cara ibadat yang betul, akhlak yang mulia. Semua itu adalah modal utama untuk terhindar dari api akhirat, yaitu api neraka. Namun demikian, jika seorang ayah, seorang ibu, selain memelihara anak mereka dari kesusahan dunia, beri makan, minum, pendidikan akademik, in the same time, juga ajar anak-anak akidah yang betul, cara ibadat yang betul, akhlak yang betul. Yes, ini yang terbaik. Mudah-mudahan hadirin dan hadirat serta para pemirsa, kita semua termasuk ke dalam golongan ini. Itu yang terbaik. Nah, yang terakhir, yang ketiga, syarat suatu amalan yang baik atau berkualiti adalah sama dengan syarat amal yang diterima oleh Allah, yaitu Islam, ikhlas, dan ittiba'. Ingat sabda Nabi, innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah itu baik dan Allah tidak akan terima kecuali yang baik-baik. Mudah-mudahan penyampaian secara ringkas pagi ini dapat memberi sedikit panduan sebelum kita menghembuskan nafas yang terakhir. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akhiri